Lijepo si to rekao. Mogu glazbenu želju naručiti. Možeš, ajde reci. Opet. Da. Daj mi pusti onu pjesmu, joj, nisi ju dugo pušti. Koju? Onom Turčinu kaj ti pjeva. Koju? O Turčinu nekom kaj pjeva pjesma. O Turčinu nekom. Da, daj. Jel možeš pustiti? Ček, ovo je onaj Love is Indije all over again. Ne, sad sam ozbiljan. Ima ti super solaže na gitari. To. Dobro. Ne znam. Jel znaš na koju? Ne znam, Turčin. Pa nekog ovog Sultana ti opjeva kroz cijelu pjesmu više puta. Sultans of Swing želiš, Igore? Jel može, aj pusti. Čekaj, pa moglo bi, zašto ne, ajde, obzirom na onaj komentar na GP. Pa nekog Sultana, milion puta. Onaj Turčin, a? Da. Dobro, hvala ti još jednom, ovo je Love is Indije genijalan, ali nije ti ni ovo loše. Čujemo se, Igore. Dobro, ajde, hvala Smile, živio. Get a shiver in the dark